Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 masaa ma Afrika umĩlonĩ wa sua mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 15 ma mwei wa mũonza. Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Akenya meĩthukĩĩsya ũũ. Ruto kwenda ngwatanĩo ya Azimio ĩmũtavye ĩũlũ wa wanangĩko ũla ĩkaetae ĩvindanĩ ya maandamano. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi easya nũkũkwata mbau maandamano ethĩwa methĩwa me ma mũuo. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya mĩtuũko ũvonge wa Masakũ kũtĩsya kũtwaĩĩsya mũkomo ethĩwa athũkũmi onthe maiambatw'a ndeve. Na silikalĩ kwendeka ĩkwate mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala avinyĩĩe ĩvindanĩ yĩĩ kũkũsĩĩtwe wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 1:30, na ĩndĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi wa Kĩtaka, na ĩndĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwendekethya maandamano, ĩndĩ maandamano ma mũuo, aimakũlya Akenya ala meũkwata mbau maandamano na ala meũkwata kana mavikie kwĩthĩwa mainengane ndaĩa aneenea kũya ngalĩkonĩ sya Katangi kauntinĩ wa Masakũ. Nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti kwĩthukĩĩsya wasya wa atongoi ma kanisa. O ĩngĩ nĩwaleana na kwĩla ũkũweta kana silikalĩ ya nusu mkate ĩvikĩĩe kwĩthĩwa vo. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩ Eben Mũsaũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nũkũweta katiba ka Kenya ta ketĩkĩlĩtye maandamano, ĩndĩ methĩwe me maandamano ma mũuo. Na maandamano nĩ maseo, nũndũ nĩmo matumaa mekĩa serikali pressure ĩkeka ũndũ mwene nthĩ ũnũasya. Ta yu maisha me ĩũlũ, serikali ĩkesilya, ĩkesilya mũno, ĩkeka kĩla kĩtonyeka, ĩtawa ata myaũ? Cost of living yũke nthĩ. Kyo mwĩw'a ũndũ kũmĩte? Yes. Lakini maandamano ma mũuo ka nthĩ ila syaendeeie ũkaatĩĩa mũno, wĩthĩa at some point kwaĩ maandamano, lakini ma mũuo. Mũmbelewa? Maandamano lakini ma kyaũ? Ma mũuo. Neenea kĩsionĩ kya Katangi kauntinĩ ya Masakũ, nĩwamakũlya Akenya kũnengane ndaĩa katĩ wa ala meũkwata mbau maandamano na ala mateũkwata. Ala twenda maandamano ĩ sawa, ala tũtenda no sawa, tũnengane ndaĩa in between. Ĩsĩ nĩtĩeleana. We wona mũndũ we nũenda maandamano sawa, embwe ũngĩ ndekwenda ndũkamũmene kyu. Twĩkala tũmenana, nĩ kĩndũ kĩ nthoni mũno. O ĩngĩ nũkũweta ngalĩko ya ũlei ta yaĩle ũtwaĩĩsya maandamano ma kũmĩsukumĩĩa silikalĩ kwĩw'a kĩĩo kya mwene nthĩ, ĩndĩ ndĩkese ũvikĩĩa vandũ va handshake kana kwaana ũtongoi. Maneene, lakini maineena maikese ũneena ngewa ya nusu mkate. Maneenanie kĩla kĩũtuma cost of living yũka nthĩ. Nĩ mwĩu nĩkĩ? Taembĩthw'a mũnene waitũ wa Azimio ndaathi ũkethania na Uhuru, na makembwa me kĩndũ kĩmwe. Mĩkovo ĩla yĩ nthĩ ĩtumĩte ũ cost of living ĩmbwa yĩ vala yĩti, ĩmbwa tĩ vau. Nũndũ e ũye ngalĩ ya nũmũkelelya akamwĩa, "We, nũkũya, nũũyĩte mũno." Na itavya andũ ma Kenya naku itaelema nũndũ nũmena ũkutwa na ene nthĩ next time. Lakini andũ aa mooka vamwe, I'm telling you, nĩtathela ta Kenyans. I'm telling you. Kwisha, we are, hata mambo ndio itakuwa mbaya zaidi. So, paneenanw'e. Tineenanĩsye policies ila itonya ũtuma mwene nthĩ wa Kenya atetheka. Lakini kũlika serikalini aje. O kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kwĩthukĩĩsya wasya wa atongoi ma makanisa. It is high time as leaders in this country twĩthukĩĩsye the clergy. Clergy, not necessarily Catholic, not necessarily, but let's listen to the church. Father, if we leave this country to politicians like myself na wale wengine, hawa tunashindania kura za hawa, alafu tukiingia hata kutufikia inakuwa shida. We can do anything to win their votes. God in heaven, it is high time voice of reason comes to be. At least we listen to the church in this country. We listen to religious organizations in this country. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye maandamano nĩ kana ve na vata wa ndongoi sya Kenya kũmantha nzĩa sya kwaĩlya ũtongoi wa nthĩ ĩno na kũmĩvetana na itulumo sya kĩũteti, na mũno mũno nduuthĩ ila inakũsĩĩwe na mĩvango ĩngĩ ĩla yĩ nzĩanĩ kuma kwĩ ngalĩko ya ũlei. Ũũ wĩ ũneeni wa amwe ma atumĩa ma tene kuma Matũngũlũ ala maleana na mĩatĩanĩo ĩla ĩneethĩĩtwe isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya, matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU Masakũ, Francis Mwikya. Nĩmakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtwaĩsye ũneenany'a na ngalĩko ya ũlei no kana kũlũnga nthĩ ĩno ya Kenya na kana kũmĩtangĩĩa kwanangĩka mbeange. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Kwĩanana na mũtumĩa Francis Mwikya Kalenzo, ve vata President William Ruto akwatĩana na ndongoi ya ũlei Raila Amolo Odinga kũlũnga nthĩ ya Kenya, ĩla mũtumĩa ũyũ waweta kana yelekele vathũku, na kya vata nĩ kũneenany'a kũtũngĩanĩa nthĩ ĩno. Nĩngumya mwĩto kwa Bwana Ruto na Bwana Raila, ethĩwa vatonyeka, vaeke kwĩthwa na ngusanĩsyo ya kwasya mayĩkala nthĩ makaneena, nũndũ kwĩkala nthĩ makaneena ti kwĩkita. Na makekala nthĩ makaneena no mwenyewe, o na kethwa nĩ elĩ makekita mo me elĩ, wĩthĩa Kenya ndĩnona hasara. Kwoou metĩkĩle ũndũ vatonyeka mekale nthĩ, Raila aneene kĩla kyake, nake Ruto aineena kĩla kyake, malile ũndũ matonya kwĩw'ana na wĩthwa atumĩa no mew'anĩthye ma Kenya, kenda wĩthĩe malũnga nzĩa na nĩmalũnga Kenya yeke kũthi nthĩnĩ wa mũisyo. Atumĩa aya maelesya kana kumya ngoo ti kw'o ũsũngĩo kwĩ mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya, o na kwĩthĩwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle mambatĩte, ve vata vethĩwe na ũneenany'a mwaĩlu kũtangĩĩa ene nthĩ ma Kenya. Aĩle kwĩthĩwa etĩte Raila na akamwĩta, akamwĩa moke makaneena, nĩ kana makamanyana ũndũ meũkua nthĩ ĩno, nũndũ nthĩ ĩno yu yĩendie naĩ. Lakini yu oomya ngoo ĩ, nake Raila nũkwenda nesa andũ, raia ĩtheew'e syĩndũ ĩ, twĩĩka ata? Aketĩkĩla ta mũsumbĩ kana ta wa ngoo ĩmwe, aeke kwĩthwa na ngoo vakuvĩ 10 sya kũmya ngoo, nũndũ oomya ngoo, nake Raila nake no mpaka etĩkĩle raia ĩtheew'e syĩndũ. Syĩndũ ii syũtheew'a, iũtheew'a nũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Twĩtheesya nũndũ wa nĩ kana raia yone mũtu, yone sukalĩ, nũndũ syĩndũ syonthe syĩ ĩũlũ. Kĩla mendekethya mũno nĩ atongoi mevetane vyũ na ndeto ila itonya kũingĩanĩsya kana kũete ithokoo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, na kũatĩĩa kĩla kĩendee na ũneena na atongoi ma makanisa kũtũngĩanĩa mũuo wa nthĩ ĩno. Na nĩngũmakũlya kethwa vatonyeka, molosye thayũ, na Vice President eyĩwa aekane na ngewa ya kwĩthwa na kiburi kya kwĩthwa atonya kũkĩla akaneena ũndũ ũkwenda. Etĩkĩle kwĩthwa esĩ kana nĩ mũndũ na Kenya ĩ andũ. Na kĩla kĩthũku nĩ kũka ũkethĩa measya, mũndũ easya ndew'ana na ũyũ ũngĩ na ndaneenea na ũla ũngĩ. Kwoou kĩla ngũmakũlya nĩ maneenanie kwa kawaida, nũndũ ĩvinda ya Kenyatta nĩwesie ũvika vandũ aneenania na ĩthe wa Raila. Ĩvinda ya Moi nĩtũnavikie vandũ aneenania ona Raila asu maneenania. Na ndikwasya kana kũneena nĩkũtonya kwĩka kĩndũ kĩthũku kana kĩtonya kũtuma mũndũ ti president kana kũvũthya mũndũ. Kwoou makaneenany'a nĩw'o ũseo kwĩanana na andũ ma makanisa ũndũ mekwasya, ũndũ maisye yo. Nĩ metĩkĩle mew'ane, mekale nthĩ, maikanenge Raila kĩvĩla kana maikamũnenge kĩndũ, lakini mekale nthĩ mamanye nĩ thĩna mwaũ ũla wĩvo ũendee. Kalonzo yaweta kana vai vata atongoi makaloelya ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya kũendeea na kwonza kana kũthela, o yĩla aeni matoka kwĩkĩa viasala syoo kana kũete ũkwati kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Na economy yĩende nthĩ vyũ. Nũndũ ona andũ ala mekũka kũu aeni, vai mũeni wĩtĩkĩla kũka kwĩkĩa mbesa syake vandũ ve kaũ na vandũ ve andũ mate sawa sawa, mate stable. Kwoou no nginya wĩthĩe Kenya nĩyethwa ĩte na thĩna wa maũndũ maingĩ. Wendi woo mũnene nĩ president wa oyu asisye makinya ma atongoi kana asumbĩ ala masumbĩkĩte nthĩ ĩno ya Kenya myaka mĩvĩtu, kwosa mwolooto wa kwĩtana ene nthĩ ma Kenya na kũete maũndũ ala matonya ũtethya nthĩ ĩno. Nĩnonete maũsumbĩ myakanĩ mingĩ mũno, nũndũ ũsumbĩ wa mũkoloni nyie naĩ naw'o. Na nĩw'o naandĩkiwe, naandĩkwa Ilovi. Na kũka ũvika vu, nĩnone twoka twakwata ũsumbĩ wa Kenyatta. Na ũsumbĩ wa Kenyatta twathi naw'o. Tũnooka ũsumbĩ wa Moi. Tũnaminana na ũsumbĩ wa Moi. Tũnooka ũkwata eka kĩndũ kĩngĩ, Kĩvaki. Kĩla Raila easya nĩ ũvoo wa thĩna wa andũ, na mwa andũ ĩ thĩna nĩ mawene, no nginya ũkethĩe twamanya ũndũ matonya kwĩkala nthĩ. Kwoou nĩngũmakũlya Akamba namo metha meũmĩĩsya na meĩkala nthĩ mesĩ kana nthĩ ĩno yĩ maũndũ maingĩ maĩle kwĩkwa. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana ĩtina wa silikalĩ ya Masakũ kũtangaasa kana athũkũmi maovisa mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmekwambĩĩa kwambatw'a ndeve kana promotion, yu ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya mĩtuũko ũvonge wa Masakũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wona ũla nĩ Ruth John nĩmatĩsya kũkomea wĩa ethĩwa athũkũmi onthe ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ mayambatw'a ndeve vate kũvathũla ũũ kana o ĩngĩ. Ruth John nĩwaweta kana no nginya athũkũmi onthe ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ makathĩnĩkĩwa mavata moo kwa wĩananu. Twĩkwatĩanĩe nake Daniel Mwongela. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Kenya County Government Workers Union, ũvonge wa Masakũ, Ruth John, nĩ kana nũvathũkanu na mĩao, athũkũmi amwe kwambatw'a ndeve na angĩ kũtiwa ĩtina, ũndũ ũla waũkosoa mũno. Athũkũmi maitũ nĩmew'ĩte woo na woo mwingĩ mũno nũndũ ĩmonie matakĩtalĩ na nurses mainewa promotions, na Employment Act 2007:52 nĩ yaĩtye kana employer aĩle ũ promote athũkũmi onthe vate kĩvathũkany'o. Na nĩmewie woo mũno members sitũ, na tũtwĩeteteele myaka 10, ithyonthe tweteele vamwe. Nĩkĩ? Kana ndakĩtalĩ na nurses, nũndũ nĩmetisye mũkomo, nĩkyo kĩtumi mapromotiwe. Kwoou nĩtatavya members sitũ, ketha wĩsĩ wĩ member wa kyama kĩĩ kya County Government Workers Union, Wakatano ũsu, next week Friday, mũthenya ũla valũa syĩtha inenganwe, tũka picket, tũiketha wĩanĩ. Kwoou memba w'onthe Machakos County vala ũĩ, promotions nĩmwaĩle ĩtha mwĩsĩ haki syenyu, mũkamanya promotions syaĩle ũnewa kĩla mũndũ na kĩla kada, nũndũ twĩ na athũkũmi ta ma solid waste ma ũtuta. Mũndũ wĩthĩa nĩ permanent na ti pensionable, na mũndũ wa mũthemba ũsu akaũmĩa wĩanĩ kana akakw'a, ti covered. Ti ũu w'oka, mwene kĩvĩla ũũ nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala methĩĩtwe mekalĩle athũkũmi vate kũmavathũla, na ũmbũla kana kũvathũla athũkũmi nĩ ũvathũkanu na mĩao ĩla yĩ katibanĩ na ĩkwony'a athũkũmi. Ndakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya athũkũmi na kũmambatya ndeve ũndũ vaĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kũlũnga maũndũ ma mĩthũkũmĩle yoo na kũtũngĩa wĩanĩ ala maũngamiwe kuma mawĩanĩ ũvathũkanu na mĩao. Kwoou memba w'onthe Machakos County vala ũĩ, promotions nĩmwaĩle ĩtha mwĩsĩ haki syenyu, mũkamanya promotions syaĩle ũnewa kĩla mũndũ na kĩla kada, nũndũ twĩ na athũkũmi ta ma solid waste ma ũtuta. Mũndũ wĩthĩa nĩ permanent na ti pensionable, na mũndũ wa mũthemba ũsu akaũmĩa wĩanĩ kana akakw'a, ti covered. Na kĩndũ kyu twĩw'a woo, na ve kĩndũ kĩngĩ twaneenete ĩla ĩngĩ, anene kwona mayuma athũkũmi, andũ ala, athũkũmi ala anini. Kĩndũ kyu kĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ vai action twona ĩyoswa. Nĩtwonete ona ti kesi ĩmwe kana elĩ. Just the other day twonie ona secretaries ilũngywa maovisinĩ na ikaiwe ithi vyũ nĩsya suspendiwe orally. Kwoou yu tũtiũkũlya tũendeea na kĩndũ kĩĩ nginya ĩndĩĩ nũndũ ta athũkũmi, member, ithyĩ ta ti officials sya kyama, power witũ tumasya kũla kwĩ athũkũmi. Ngwatanĩo ĩno ya kũtetea mavata ma athũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti, Kenya County Government Workers Union, ũvonge wa Masakũ, nĩyatĩsya ũtwaĩĩsya mũkomo ethĩwa mavata moo mayĩthukĩĩw'a na mayeka ũvathũlwa kwĩ kyumwanĩ tũendete mũthenyanĩ wa Wakatano. Na ve ngewa sya promotions ila members sitũ nĩsyĩw'ĩte woo mwingĩ. Nĩtwonie promotions inenganwe tũyĩsĩ syĩtũmĩawa nzĩa yĩva, criteria kĩla kĩũtũmĩawa tũyĩsĩ, na Employment Act 2007:52 nĩwetete nesa, vai employer ona wĩva ũkatũmĩa discrimination nda promote. Kwoou promotion nĩ haki ya mũthũkũmi. Asu ko ma ndanĩ, naitũ ma mũongonĩ tũteũnewa promotions. Ithyĩ twenda ũmanya. Na wa katano, athũkũmi onthe, nĩtwamũkũlya kwa ndaĩa nene, next week Friday, mũthenya ũla kwĩtha kũinenganwe promotions isu, valũa sya promotion, tũkomanei ithyonthe headquarter, tũkomane ithyonthe tũ picket. Nũndũ Article 37 ya katiba kaitũ ka Kenya nĩyĩtĩkĩlĩtye mũndũ w'onthe kũandamana na kũnengane petitions syake. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nayo silikalĩ nĩyendekaa kũkwatĩlĩĩla vanene kĩsomo kya amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ kũkũsĩĩtwe wambatu wa ngalama sya mĩkalĩle na kũtetheesya amanyĩw'a kwĩthĩwa masukulunĩ nĩ kana kũkĩlya kĩsomo isionĩ. Ũũ ũneeniwe nĩwe Philip Nyamai, mwalimũ mũnene kana mwalimũ sukulunĩ wa kĩvulan'yo wa Mĩkũyũ Mĩkya Secondary, ũla wĩ ngalĩkonĩ sya Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala aineena na Mũtongoi TV sukulunĩ ũsu waweta kana ĩvinda yingĩ amanyĩw'a nĩmethĩĩtwe me mĩsyĩnĩ kumana na kũkosekana kwa fees, na yu silikalĩ yaema ũlikĩlĩĩla maũsũngĩo ma amanyĩw'a ala me kĩlasi kya mũthya nĩmatonya kũtheea kwa kĩwango kya ĩũlũ kumana na amwe moo kwĩthĩwa ĩvindanĩ yonthe me lelũnĩ malatĩtye fees. Twĩkwatĩanĩa nake Onesmus Kyalo kuma kauntinĩ ya Kitui. Philip Nyamai nĩ mwalimũ sukulunĩ wa kĩvulan'yo wa Mĩkũyũ Mĩkya, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũtambũka sukulunĩ ũũ wamyenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũkunĩkĩla vanene mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a, na mũno ĩvindanĩ ngalama sya mĩkalĩle syendee na kũmailĩtya Akenya aingĩ. The challenge that our students have gone through, and majorly the challenge of school fees. Majority of the parents of these students are peasant farmers, and much of it they rely on rains that quite often do fail. Therefore, we will be very happy if we will have an organization or an individual coming in in order to help them pursue their education with minimal challenges without being sent home, because majority of them have huge balances despite the little pay in the fee charge in the school. Vala namba nene ya amanyĩw'a mavinyĩĩtwe mũno nĩ ndĩvi sya sukulu, na yu ĩvinda yingĩ melasimĩka kũtia masomo na kũlatya fees mũsyĩ, kĩndũ kĩla kĩũkusya ĩvinda yĩasa mesyokethya masomonĩ moo na kwĩthĩa matiĩtwe ĩtina mũno. Really, we get disappointed and at a point, really, we are down because we really want to help these students and they are away. So in covering syllabus, you find that they are left behind, and by so doing, the performance is low, and as a teacher, you get demotivated because this is a student who is good, can do well, and is again sent home and can't catch up with the learning. And eventually, when she does not score the grade that you expect as a teacher, then you feel frustrated. Kwĩanana na mwalimũ nĩ kana amanyĩw'a ala meũlatya fees mĩsyĩnĩ, ũtalo mũnini nĩw'o ũtw'a sukulu, kĩndũ kĩla kĩũlasimĩthya alimũ kwamba kũũngamya masomo moo meteelete amanyĩw'a asu ĩla mesyokethya masukulu, no kana kũendeea na masomo moo. Ĩiweta kĩĩ nĩkĩũvĩngĩĩsa wĩa wa mwalimũ. Majority, maybe they are in school, but they are not aware really why they are in school. Even when the fees is paid, I think they need that talking to assure them that it is only education that will serve them the best and that will help them maybe succeed in life. O na wĩ o vo, nĩwakũlya makundi mate ma kĩsilikalĩ na andũ ma ngoo ĩũlũ ala matonya kũtetheesya amanyĩw'a ala methĩĩtwe mayĩka nesa nthĩnĩ wa sukulu kwa kũmaĩvĩa fees sya sukulu, kũkatetheesya amanyĩw'a aya kwa kĩla waweta kana ve na mũisyo mũnene ĩla amanyĩw'a asu matũmwa mũsyĩ kũlatya fees nĩkũtonya kũothothea vanene kũtheesya maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Ĩngĩ nĩwaweta nthĩnĩ wa sukulu ũũ kwĩna amanyĩw'a kauta mena inengo, eikũlya andũ ma ngoo ĩũlũ ala matonya kũkwata mbau inengo isu, nĩ athokye nthĩnĩ wa sukulu ũũ kũtwaĩsya ũneenany'a na amanyĩw'a asu na kũmanenge maũtao ma ũndũ matonya kũunĩka na inengo syoo ĩvinda yũkĩte. So we will really appreciate you if you could come in and get to help those talented students who are within the school and have that desire to achieve their dreams and change their families and later the nation and the community at large. Then we also have the bit on if you could have a guidance and counseling program where you will have some of your people come and talk to the students as well as parents, because some of them lack role models. Therefore, if they are talked to, I believe maybe the parents will see the need to keep their children and maybe to save the little that they have to keep their children in school. So that guidance and the program, I think, will go a long way to help them maybe open up their minds and get to know how their education will serve them better to maybe improve and grow their life and their families. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya mũndũ ũyũ Onesmus Kyalo kuma kauntinĩ ya Kitui ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, ĩndĩ tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ kauta mesanĩ yaitũ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kwĩw'a kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Twĩsonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, vala Ndakĩtalĩ Mwanzĩa, na ũla nĩ ndakĩtalĩ kauntinĩ ya Makueni nĩwakũlya ene nthĩ kũendeea kwosa nzanzo ya kwĩsianĩa na ũwau wa COVID-19. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na ene ianda kũkonia maũndũ makonetye ũwau ũũ, kavindanĩ kala mekomanĩte mũsyĩnĩ wa Sultan, nĩwathuthya ene nthĩ kwosa nzanzo, ayumbũla kana ndĩ na mũisyo wa ũima kwa mwene nthĩ. Kazim Lupao, afisa wa ĩkundi ya Pan Africa, nĩwaweta kana ta mena mũvango wa kũnengane nzanzo kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya andũ kauntinĩ ya Makueni mbee wa kũmina ĩseso yĩĩ, na yĩla yĩthĩĩtwe yĩtwaĩwe isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Ĩkundi ya Pan Africa yĩthĩĩtwe yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee maũndũnĩ ma kũnengane nzanzo ya COVID-19 yĩ ngwatanĩo na mũvea wa ũiiti wa kaunti ya Makueni kuma mweinĩ wa 12 mwaka mũthelu, na vala nthĩnĩ woneenany'a na ene ianda nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũnatwaiwe mũsyĩnĩ wa Sultan Hamud, Doctor Mwanzĩa, na ũla nĩ ndakĩtalĩ kauntinĩ ya Makueni, wakũlya ene nthĩ kũendeea kwosa nzanzo ĩno kwĩsiana na ũwau ũũ wa COVID-19. Currently, our vaccination rate as at 30th June was at 35.8%, which is way above the countrywide percentage, which could be around 20. And although we've done well, we still realize that the first dose percentage was around 51.1%, which means there's still a big percentage of defaulting. And we ask the members of the public who got their first dose to still come forward and receive their second and subsequent booster doses. Nake Kazim Lupao, ũla nĩ avisa nthĩnĩ wa ĩkundi ya Pan Africa, nĩwaweta kana ta mena mũvango wa kũnengane nzanzo kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya andũ kauntinĩ ya Makueni mbee wa kũmina ĩseso yĩĩ, na yĩla yĩthĩĩtwe yĩtwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno, na ĩla yĩkwĩkwatĩw'a kũthela nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwaka ũngĩ ũmwe ũkĩte. The virus can hit again, and when you look at the patterns, when the virus comes back, it comes with a lot of severity, and we experience a lot of deaths, and that's why we are focusing on promoting vaccination services. Nutrition plays a very critical role in ensuring that there is a good health. And yeah, all these nutrition complements, because you need to have a well-nourished person for that person to build antibodies, so that when they get vaccinated, they'll build antibodies to fight this infection. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Tũisonga na mbee nĩ kana nasyo syana ilĩ nitwatie maũmĩsye ĩtina wa kũkonw'a mbanganĩ ya lelũ kũya ngalĩkonĩ sya Thika ĩtina wa ngalĩ kana kamota kala keĩmakuĩte kũkongwa nĩ ngalĩ ya kambuni wa Del Monte. Na ĩndĩ syana ii nĩsiendee kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ mũnene wa Thika Level 4, na vala atwai ma mota vamwe na mateleva makũlw'a maatĩĩe mĩao yonthe ya malelũnĩ nĩ kana kũola mbanga. Mi asubuhi nimepigiwa simu, nikaambiwa ndugu zangu amegongwa na gari ya Del Monte. Sasa kwa hiyo harakati ya mi kuamka kuenda hapo, nikakuta gari ziko hapo zote zenye zimemgonga, lakini wenyewe wamefichwa. Na ni kitu wamezoea, si mara ya kwanza ama ya pili. Hadi mi juzi unaona alama ndio hii, kupona ndio napona. Pia mi nigongwa, niligongwa na gari ya Del Monte. Wakati gari ilikuja, tulipatana nayo ana kwa ana. Mi nikaingia side, mi nikakuwa kama nimepita mbele, akafungua mlango, unaona. Akamgonga huyo jamaa hapa kwa mguu. Na mimi hapo sikuwa nimegongwa, nikapotea miguu. Del Monte ndio imewagonga na gari asubuhi, na hawa watu wanadai ati hawa watu wanaiba mananasi. Ijapokuwa si mananasi huanga wanaiba. Wenye huanga wanatutesa ni hawa security wa Del Monte wakishikania na karau, polisi wenyewe. But ndugu yake ndiye amenielezea vizuri, akasema walikuwa wanaenda kazi na mtoto wa my sister, walikuwa wanaenda kazi. So gari ya Del Monte wakati iliwapata, naye ikawafyeka na ikawawacha pale pale, wakachukua pikipiki wakaenda nayo, wakapeleka police station. So mimi nasikitika sana na hii kampuni ya Del Monte. Kwa nini wanaua watoto? Mtoto anatoka kujitafutia, to make it worse, I'm a single mother. Sina kazi, watoto wangu hiyo pikipiki ndio inawalisha. Kwa nini hii kampuni inatufanyia hivi, inatuulia mtoto? Mtoto wangu amevunjika, na saa hii sina mbele na nyuma, sina kazi na sina hela. Mimi nitoe wapi pesa ndio nitibu mtoto? Mi nataka tu watu wa Del Monte wawajibike na wajue ya kwamba wamekosea mahali pakubwa sana, na sio mara ya kwanza. Tafadhali watu wa Del Monte, hata kama mtoto ako na makosa, kama hana makosa, angekuwa na makosa mungemshika tu mpeleke police station, ngati iko pale. Lakini kunigongea mtoto mrusha hapo kutoka saa 11 mpaka saa 2 ndio watu wanapata watoto wangu, ndio wanaanza kuuliza ni wa nani, ni wa nani, ndio napokea simu mahali penye niko. Tafadhali watu wa Del Monte, tunamuomba tu, mtatuulia watoto, mmeua wengi. Tũisyokethya kauntinĩ ya Makueni nĩ kana vena vata wa atũmĩi onthe ma malelũ kwĩthĩwa me metho na kũnengane ndaĩa lelũnĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ũsũvĩĩku woo na wa atũmĩi ala angĩ ma lelũ ii na kwĩvathana vyũ na syĩko sya mbanga sya lelũ kwa mũthenya kana kwa mĩthenya mĩvũthũ siendee kwongeleka na kũtia aingĩ mate na thayũ. Amwe ma atwai ma mota sya ũkui sya bodaboda ngalĩkonĩ sya Kibwezi maineena nĩmaweta syĩko mbingĩ sya mbanga ta syĩkumanwa na kwĩthĩwa amwe moo maivũthĩĩsya kana maivũthĩĩsya mĩao ya malelũnĩ. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge. Maineena matongoew'e nĩ ũmwe woo, ũla nĩ mũtwai wa mota sya bodaboda mũsyĩnĩ ũũ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, Stephen Mwangangi. Atwai aa ma bodaboda nĩmaelesya kũvũthĩĩsya mĩao ya lelũnĩ na atũmĩa angĩ ma lelũ takyo kĩtina kĩnene kya kũendeea kwongeleka kwa mbanga ila siendee ũkũsĩwa malelũnĩ kĩvathũkany'o ma vaa nthĩ ya Kenya. Kĩtumi kĩngĩ maikĩkonany'a na ũtũmĩi wa syĩndũ sya kũmila na kũtwaa ngalĩ, na mateleva angĩ kũema kwĩthĩwa na ĩvinda yĩanĩe ya kũthyũmũa na ĩtina wa kũtwaa ngalĩ kwa mĩendo mĩasa. Mbanga mbingĩ ikĩtĩka kĩndũ kya mbee nĩ kũlea ũnengane ndaĩa lelũnĩ. Ũkĩthĩa mũndũ wa ngalĩ na wa mota mayũnengane ndaĩa, ve kũla kũvũthany'a. Kwoou ũkĩsa kwĩthĩa mũndũ wa ngalĩ atwaĩte ngalĩ aivũthya mũndũ wa mota, na ũkĩsa kwĩthĩa vau nĩvete mbanga na mũisyo. Saa ingĩ nĩwĩthĩaa, saa ingĩ wĩthĩaa ta mateleva ala me lelũnĩ, andũ asu makomie, me ona stress, angĩ o manyw'ĩte. Na yu wasisya o vala maisha mavikie, a maisha nĩ momũ. Ũtonya kwĩthĩa mwanake alũngĩilwe kana mwĩĩtu wake alũngĩilwe ovisi, na wĩthĩa yu atwaĩte o ngalĩ. Ũndũ ũsu wĩthĩa yu ena i mbesa ndee nasyo, wĩthĩa wasisya, wĩthĩa we mwene athi ena stress mbingĩ, kwoou wĩthĩa no anytime akeka ajali. Ĩũlũ wa kĩĩ kũtwaa ngalĩ kwa mĩendo ya ĩũlũ maikyongela kwa itumi sya kwongeleka kwa mbanga ii, kĩndũ kĩla makĩkonany'a na malelũ maingĩ ala maendee kũseũvw'a kwĩthĩwa mate na tũmũndũ, kĩndũ kĩla kĩnengaa mateleva ĩvuso kũsembya ngalĩ ii na ĩtina kũkosa mwelekeo na kũkwata mbanga. Vaa atwai aa ma tũmota maiweta makoani ma mbanga ii ta methĩĩtwe maikua ĩvinda yĩasa kũkwata ũsũngĩo, na angĩ kwĩkĩĩw'a ĩtheka vate na mawalany'o methĩanu. Wasisya ta lelũ ii sitũ, Kitui, Kibwezi Kitui Road, ũnaakiwe mĩtũkĩ, ndwĩ na bumps. Na wasisya vaa, ĩndĩ andũ mosemba masemba mũno. Kwoou tũkũlya silikalĩ pia ĩkĩe o bumps wĩthĩe ama nĩ maseo. Kĩla kĩngĩ nĩtũngĩe o silikalĩ mũvea nũndũ wasisya ta ĩla traffic ĩnokye vaa Kibwezi, mbanga mbingĩ oyu sya bodaboda, no mbanga nĩsyolekete mũno. Kwoou ũkethĩa andũ ma traffic nĩmekĩte mũkaso mũno. Kĩla kĩngĩ ndyasya ndikũlya, wasisya ĩla mbanga mũndũ wa bodaboda wakwata mbanga, wĩthĩaa yani ti ta wĩ na haki nũndũ ana wathi wĩ na insurance, license, wonekaa yani ti ta wĩ mũndũ ovyo. Kwoou tũikũlya o silikalĩ saa ingĩ siasya, ũkethĩa atĩ ĩkũmĩwa mũno na andũ aa ma ngalĩ nũndũ me kĩvũthya kingĩ mũno. Ndikomana na jamaa aumĩte Mombasa, eekĩte ũlekya ngalĩ. Tĩvikana vaa nĩwangonga nakw'a. Na tathi kotinĩ ũkĩthĩa yu ndyĩsa kũĩvwa, andũ makwa masũvĩĩke. Yakw'a ĩvinda yasa ũkĩthĩa ona andũ aa ma ngalĩ monaa kũaana. Nĩ obvious kwoo. Kumana na kĩu, wĩto ũyuma kwa mateleva kwĩthĩwa na ndaĩa malelũnĩ, kya mbee kwa mĩao ya lelũnĩ, na kya kelĩ kwa atũmĩa angĩ ma lelũ ii, nĩ kana kwĩvathana na syĩko sya mbanga ila siendee kũkũnũĩa metho aingĩ kĩla ĩvinda mathi ũvathũkanu na mĩao ya lelũnĩ. Kwoou nĩngũkũlya atwai ma ngalĩ na ma mota, kĩndũ kya mbee mũnengane ndaĩa. Kĩla kĩngĩ twekane na stress malelũnĩ, tweke ũnywa ĩla tũtwaĩte ngalĩ, na ĩndĩ matuta, tũkĩseũvasya matuta kũu lelũnĩ kũla kwĩ kwaĩlĩte, nũndũ wa ngalĩ mbingĩ syĩka kwa kũlekywa, kwĩthĩa siendete kũthi speed syonthe, na yu ngalĩ isu ndĩkontroleka. Ethĩwa mũndũ wa mota no avĩtaa nake, kana mũtũmĩi wa maaũ lelũnĩ, ũkĩthĩa no akongwa. Kwoou nĩkũlya mĩao yatĩĩwe, na twĩna traffic vaa Kibwezi, nayo nĩzingatĩe kana mũndũ wa bodaboda no asũvĩwa lelũnĩ kumana na mũndũ wa ngalĩ. na kwĩthĩa kwĩ kũseo. Syumwa itatũ mbĩtu, mbee wa andũ 50 nĩmanatiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ ĩmwe ya lelũ ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Londiani, kaũntĩnĩ ya Kericho. Ĩtina wa ĩloli yĩmwe ya mĩio kũkosa mwelekeo na kũkima ngalĩ ingĩ sitejinĩ sya kũkuĩa ateja na andũ angĩ ala manatwaĩasya viasala sokonĩ ũũ wa Londiani. Vala kwĩanana na livoti ya mũthya ya mũvĩa wa ũkui na ũsũvĩku wa malelũnĩ ya NTSA, kĩwango kya mbanga sya lelũ vaa Kenya kĩnongelekile kwa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwaka ũmwe ũvĩtĩte. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tũkunĩkĩle maũvoo makonetye mũuo, vala minista mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nũtwaĩĩsye ũmbano na maovisa anene ma ũsesei kuma ngalĩkonĩ ya ĩũlũ ya Rift Valley, kaũntĩnĩ ya Kisumu, vamwe na ĩla ya Kericho, vala aineena wathanie kana nĩmekũĩkĩĩthya kana mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo nũkwĩanĩw'a. Kindiki atwaĩĩsye ũmbano ũũ sokonĩ wa Sondu, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa soko ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna katĩ wa ekali ala me mũvakanĩ wa kaũntĩ ya Kericho vamwe na kaũntĩ ya Kisumu. Kwa hivyo, kama vile hata katika familia kuna kuanga na matatizo ya kila siku, hata katika jamii ni lazima kuwe na tofauti ya maoni na matatizo madogo madogo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hapa, najua kwa muda mrefu kumekuwa na tatizo, sana sana mambo ya mipaka ya kaunti zetu mbili, kaunti ya Kericho na kaunti ya Kisumu. Na ni jambo ambalo limechukua miaka mingi na limezungumziwa miaka mingi na bado linazungumziwa. Na hii hali ambayo tuko nayo hapa Sondu ya mambo ya mipaka, sio Sondu peke yake katika Jamhuri ya Kenya iko na mambo kama haya. Kuna kaunti nyingi katika nchi yetu ya Kenya ziko na mambo ya kujadiliana mambo ya mipaka. Ukiangalia kule Nyamira, Kisii, kuna mambo kama hayo. Kule Wajir na Isiolo, kuna mambo kama hayo. Taita Taveta na Makueni, kuna mambo kama hayo. Isiolo na Meru, kuna mambo kama hayo. Kwa hivyo, hili jambo ambalo tuko nalo hapa, sio ati ni sisi peke yetu, watu wa Kericho na Kisumu, tuko na mambo kama hayo. Tuko nayo katika sehemu nyingi za Kenya. Nataka niwahakikishie kama waziri wenu wa usalama wa taifa ya kwamba kaunti zote zetu katika Jamhuri ya Kenya ambazo ziko na shida na matatizo ya kimipaka, tutasaidiana na jamii kutoka pande zote na wazee na viongozi wa kisiasa na maofisa wenzangu wa serikali ili tutatue shida hizo zote moja kwa moja mpaka kila sehemu yetu ya Kenya kuwe na amani ya kudumu. Na mimi naamini ya kwamba hakuna shida ambayo haiwezi tatulika. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tũkunĩkĩle maũvoo makonetye ũteti, vala Mũsumbĩ William Ruto easya kana ethĩwa ngwatanĩo ya Azimio nĩkũtwaĩsya maandamano ĩngĩ, no nginya mekale nthĩ mamanye maandamano asu metwaĩw'a ata, nĩ malĩ yĩana ata ĩkwanangĩkwa, na nĩ Akenya meana ata mekũtiwa nĩ mathayũ. Aineena kũya kauntinĩ ya Homa Bay mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Ruto nĩwathing'ĩlĩĩla kana we vamwe na silikalĩ yake mayĩtĩkĩla maandamano angĩ kumana na wanangĩko na ikw'ũ ila inakũsĩĩwe syumwanĩ mbĩtũku. O na ũu wĩ o vo, nĩ ngwatanĩo ya Azimio nĩyĩendee kwĩthĩwa yĩithing'ĩlĩĩla kana maandamano kyumwanĩ kyũkĩte makatwaĩw'a kuma mũthenyanĩ wa Wakatatũ mũvaka mũthenyanĩ wa Wakatano. Ĩlivoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Mũthenya ũmwe ĩtina wa kĩkosi kya Azimio kũtangaasa maandamano makethĩawa kĩla Wakatatũ mpaka Wakatano kwambĩĩa kyumwanĩ tũendete, President Doctor William Ruto nĩweeyumĩlya na kũsũngĩa atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya mũandĩki mũteneka mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Amolo, kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kũya kaũndĩnĩ ya Homa Bay, Ruto nĩwatavya ũlei kana ĩtina wa maandamano kũtwaĩĩw'a Wakatatũ mũvĩtu na kũtwaĩĩsya wanangĩko wa kĩtai, yu mo ta silikalĩ mayĩsa ĩkala nthĩ na kũsyaĩĩsya malĩ ya mwene nthĩ ĩyanangwa ĩngĩ. We will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Si mnajua marafiki zetu wamesema ya kwamba wanataka kupanga maneno ya maandamano. Mimi nataka niwaambie hivi. It is okay because we have a constitution that gives everybody rights. We are going to have a conversation as a nation about demonstration. We must have a candid conversation about what amounts to demonstration, because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged when they provided for the matter of picketing or demonstration. We must have a conversation. Nĩwatũla mũtĩ atongoi aa kwa kũweta ta mekũtũmĩa imwe sya ilungu syĩ ungu wa katiba nĩ kenda kũthothea ene nthĩ. Mimi kama rais, haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete maafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera. Siasa haiendeshi na maandamano. Ama kama sivyo, tukubaliane sisi wote tuketi chini. Tukubaliane maandamano, tairi ngapi itachomwa? Magari ngapi itachomwa? Ni kitu gani itafanyika? Ni maafa ngapi ndio tujulikane maandamano imefanyika? We must have a conversation. Mimi nataka nikubaliane na watu wote. Mi naheshimu kila mtu, lakini ikifika hapo, kila mtu ako na kazi ya kufanya, si ndio? Na mimi kuna kazi hata mimi nimepatiwa na wananchi ya Kenya ya kufanya. Mtu asinilaumu nikifanya kazi ile mimi nimepewa, na hiyo kazi nitafanya na bidii tena. Kavindanĩ kau Ruto nĩwaweta kana ngalama ya mĩkalĩle ĩyĩsa ũtheea nũndũ wa ũkũna kelele mwingĩ, ĩndĩ mo ta silikalĩ nĩmekĩĩte mĩvango myaĩlu ya kũtetheesya aĩmi, na yu nĩmasyaĩthĩtye lĩu wa kwĩana, na kyu nĩkyo kĩsa ũtetheesya ngalama kũtheea. Unga ni ya muhimu, na unga, ili tupunguze gharama ya unga, hatuwezi kupunguza gharama ya unga kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kupanga maandamano ati unga itateremka. Itateremka namna gani? Kwani wewe ni magician? Hata kwa dawa, hata kwa uganga itateremka aje? Kupanga mambo ya unga ni ile tumefanya this year. Tumepatia wakulima magunia milioni 4 ya mbolea. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ tũisyokethya twĩthĩwa na mesa ĩngĩ, kana nĩtwĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta. Ndũkathi vaasa, mũsesya. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Muiva kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o, tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ ya Gatundu ya ĩtheo nĩmenda minista mũveanĩ wa ũtandĩthya na viasala Moses Kuria amũnenge ndaĩa mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na mũsyĩ wake. Ũu wĩũka ĩtina wa Moses Kuria kumya ũkany'o kwĩ Uhuru aeke kũvalany'a silikalĩ yake President William Ruto. Ũneeni ũũ wĩ kuma ikundinĩ sya atumĩa, amwaitũ na amũika ala mamwenda Kuria athũkũme wĩa ũla kana athũkũme Akenya na ayumanwa na mũsyĩ wake Kenyatta. Kwa kukasirishwa na matamshi ya Moses Kuria vile anatukana Uhuru Kenyatta, former president, na tumekasirika na yeye. Sasa tunaambia ikiwa kuna deni yoyote alimkopesha Uhuru Kenyatta, wazee wa Gatundu wako tayari kulipa. Ikiwa kuna mwanamke waligombania na Uhuru Kenyatta, wazee wa Gatundu wako tayari kutoa mbuzi ya horohio ili watengeneze hiyo maneno iishe. Na kuanzia leo awache kutukana Uhuru Kenyatta forever and ever. Amen. Watoto, mtoto mzee ako nyumbani kuangalia watoto wake, na mtoto akiteleza kidogo, ni lazima umwambie hiyo si njia mzuri. Sasa tuko hapa Kuria kama mtoto yetu, kumwambia hiyo misemo yake na mwenendo wake haendi mzuri, sababu hiyo sio desturi ya Mkikuyu kufanya namna hiyo. Kwaja tena, Ngina Kenyatta ni mama yake na ni mama ya founder of this nation. Tunakuuliza makamu wa rais, Bwana Gachagua, ujadiliane na uulize Moses Kuria, maneno hii anasema ni ya kawaida kwa binadamu au la. Akwambie, utuambie. Ile vile vile tunakuambia umwambie ya kuwa kwamba hiyo mambo aliyo nayo mbele ya wananchi wa Gatundu awachane nayo mara moja. Akiwa iko na deni na Uhuru, basi ambie watu wa Gatundu, tunataka munisaidie tulipe deni yangu kwa Bwana Kuria. Badala ya kuja kuambia vile anaweza asaidie watoto wetu wapate kazi, ile matamshi anakuja kusema ni matamshi ambayo haina heshima, ya kusema ataenda kukojoa kwa aliyekuwa rais. Na akumbuke kwamba huyo rais hakai hapo, Uhuru hakai Shaweri, huko ni kwa mamake. Kwa hivyo kusema ataenda kuonyesha uchi wake pale akojoe, anaenda kuonyesha mtu mzee zaidi ya mama yake. Kwa hivyo niseme sisi hatuna furaha. Sisi ile tungetaka kumwambia, tunataka kujua hiyo bendera yake nguvu, tunataka ni asaidie hawa watu wetu wapate kazi. Vijana wetu waache kukaa barabara bila kitu wanafanya. Vijana wetu wanataka kazi. Na tungependa kuambia His Excellency William Ruto amkataze hiyo matusi. Sisi tumekasirika sana na hiyo matusi. Na amwambie kiongozi si wa kutusiana. Kiongozi ni wa kuleta amani. Nake mũsili mũnene wa makoani Martha Koome easya kwambĩlĩlya oyu ala makakwatĩkana na mavĩtyo ma kũvukany'a masyĩtwa moo makatumbĩthaw'a nĩ kana kĩla mũndũ amanye ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga syĩko sya ũvukany'a vaa nthĩ ya Kenya. Eneenea kũya ngalĩkonĩ sya Chuka sukulunĩ wa eĩtu wa Chuka Girls, vala waweta kana no mũvaka aki sya kana kelĩtu sinewe ndaĩa. There is this cry around, "Woye boy child, we are leaving boy child around." So I've been listening and asking, what is the problem of the boy child? The boy child doesn't get pregnant and leave school. The boy child will not be led to an early marriage so that bride price can be paid and so that the family can have livestock. We are putting a lot of emphasis on the girls to make sure that all these hindrances, all these obstacles that come on the way of the girl are eliminated in our society. You saw me the other day launch an electronic register to register all the convicted sexual offenders so that they can go online and we can see them. We can see those ones who are disturbing our girls and boys. Is it now that this, you've come at a time when you are supposed to set up a three-judge bench, We ask you to do it expeditiously or in the shortest time possible, so that we can be heard as fast as possible, so that the winners can have their day and the losers can have their tears on the same day, so that the country can go forward. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngwĩthĩwa ndiũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Masi wa Kitakani, nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko.